Ini berlaku apabila ilmu sudah tiada. Sebab apa Nabi SAW bagi tahu, bila ilmu tiada, maka itulah bala yang sebenarnya. Sebab bila mana ilmu tiada, ulama-ulama meninggal dan sebagainya, maka ketika itulah musibah yang besar. Kejahilan berleluasa, kan? Amal agama tidak dilaksanakan dengan sempurna. Manusia dalam keadaan berselisih faham, tak ada orang yang nak tegur. Itulah musibah yang sebenar. Kita bayangkan kita sembahyang salah, tak ada orang tegur pun. Kita bayar zakat, tak ada orang tegur pun. Dalam jual beli kita berlakunya riba dan sebagainya, na'udzubillah, dan tidak ada orang tegur. Sebab apa? Bila ilmu tiada. Sebab itulah Nabi SAW beritahu, menyebut musibah dan bala akan berlaku kepada umat ini apabila ilmu sudah tiada. Sebab itulah kita hari ini, setiap ilmu yang kita belajar, janganlah sekadar di akal kita saja, sekadar di mulut saja, sekadar telinga je dengar, oh tahu, tapi untuk amal tiada. Kalau boleh setiap kali kita belajar, kita usaha untuk amalkan. Paling kurang kita niat dalam diri kita, insya-Allah saya akan amalkan apa yang Ustaz sampaikan tadi. Okey, menghasilkan ilmu hanya sekadar alfaz sahaja, sedangkan maksud asalnya ialah iman dan ilmu. Dia kata apa? Menghasilkan ilmu sekadar alfaz sahaja, itu bukan masalah yang senang. Belajar itu bukan masalah yang senang, itu tak. Tapi bagaimana tentang ilmu kita belajar, kita dapat amalkan. Kita dari untuk mendapatkan amal. Dan ilmu yang belajar berhajat kepada iman. Ilmu, iman, amal. Tiga perkara yang penting. Kalau kita tengok dalam Al-Quran, Allah SWT beritahu, innal ladzina amanu wa amilus salihat. Sesungguhnya orang yang beriman dan beramal soleh. Dia berkait paut. Ilmu, iman dan amal. Ilmu tu tak diceritakan. Sebab apa? Itu bukan matlamat yang asal. Matlamat asal bagaimana kita dapat iman yang sempurna dan amal. Jadi untuk kita dapatkan amal tu yang sempurna, berhajat kepada iman. Dan iman itu akan dapat dilaksanakan dengan sempurna bila mana kita belajar ilmu. Satu orang tu kata, Ustaz, iman saya kuat Ustaz, saya sembahyang subuh 4 rakaat Ustaz. Iman dia kuat, tengah semangat, tetapi tidak ada ilmu. Tak sah tak solat kita sembahyang subuh 4 rakaat, tak sah. Kita kata, Ustaz, dah lama lah saya hidup, saya lahir sampai sekarang dah 62 tahun. Apa kata saya nak sembahyang zuhur 6 rakaat Ustaz, tambah sikit, upgrade sikit, boleh ke tuan-tuan perempuan? Takkan boleh, takkan sah. Sebab apa? Iman kita kuat macam mana sekalipun, berhajat kepada amal yang kita nak buat tu, mestilah berhajat kepada ilmu kita belajar tadi. Sebab itulah ilmu, iman dan amal dia berkait. Satu orang tu dia ada ilmu saja, tapi tak ada iman dia lemah. Mustahil dia ada kekuatan untuk amalkan ilmu yang dia belajar tadi. Ataupun satu orang itu ilmu tak ada, iman dia kuat. Dia kata, yang penting iman. Kalau iman aku kuat, insya-Allah dapat ada kekuatan untuk amal. Sekarang ni kalau amalan dia itu tidak berlandaskan sunnah Nabi SAW, rasa-rasa diterima ataupun tidak, takkan diterima tuan-tuan. Sebab itulah ilmu, iman dan amal berkait paut. Apabila tiada iman, beramalnya seseorang kepada ilmunya berdasarkan imannya. Mana kata beramalnya seseorang itu kepada ilmu yang dia belajar, mestilah berdasarkan imannya. Kalau iman dia kuat, insya-Allah amal dia pun akan kuat. Kalau iman dia lemah, takut-takut ilmu yang dia belajar tadi tidak ada manfaat apa-apa. Untuk diri dia tak ada, untuk orang lain apatah lagi.
Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah mereka-mereka yang mana memberi manfaat untuk orang lain. Jadi manfaat untuk diri sendiri pun kita tak dapat. Kita belajar tapi iman lemah. Macam mana nak dapat manfaat daripada ilmu tadi? Sebab itulah ilmu, iman dan amal kita kena usahakan. Apabila tiada iman dan amal, maka akan berakhirlah ilmu tadi. Mana kata kalau iman kita lemah, secara automatik amal takkan terjadi. Bila mana amal tak terjadi, maka habislah ilmu-ilmu yang kita belajar tadi. Rugilah. Kita lama-lama belajar kan, hari-hari datang menuntut ilmu. Ustaz ni kita datang, tetapi manfaat daripada ilmu yang kita belajar tadi tak ada apa-apa. Zero. Seolah-olah pokok yang mana tanpa ada buah. Okey. Maksud ilmu ialah iman dan amal. Maksud ilmu ahkamat ialah amal. Maklum daripada hadis ini, para sahabat radhiyallahu anhum mengajar sendiri Al-Quran kepada anak-anak mereka. Ini ialah satu perkara yang sangat-sangat penting. Dalam hadis ini juga nak bagi tahu tentang sunnatullah, yang mana kita pun kena usaha ajarkan kepada anak-anak kita. Bukan sekadar kita seorang je belajar ilmu, dah cukup, dah saya cukup dah, orang lain macam mana, tak. Semua tanggungjawab yang dalam bawahan kita kena usahakan supaya kita ajarkan. Para sahabat radhiyallahu anhum, dia berkata kepada Nabi SAW, mana mungkin ilmu akan hilang bila mana saya ajarkan ilmu tadi kepada anak-anak kami, dan anak kami juga ajarkan ilmu Al-Quran kepada anak-anak mereka. Kalau kita dengar, mustahil lah ilmu ni akan hilang. Sebab apa? Ilmu itu dapat disampaikan generasi demi generasi, generasi demi generasi. InsyaAllah ilmu tidak akan hilang. Tapi tidak, Nabi SAW bersabda, ilmu itu akan hilang bila mana ilmu itu tidak dapat diamalkan. Dalam masa yang sama, untuk amalkan ilmu tadi, kita kenalah ajarkan ilmu itu kepada anak-anak kita. Lebih-lebih lagi kita yang belajar ni, yang Allah SWT beri peluang pada kita untuk belajar, balik rumah nanti kita ajarlah anak-anak kita, isteri-isteri kita, orang jiran-jiran kita, supaya mereka nanti dekat akhirat nanti tidak mendakwa kita.